yaqın zamanda Avropa Birliginiñ tam azası ola bile. Bu fikirni baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Felemenkte Ukrainanıñ faydasına qarar alınğanını hatırlattı. Assotsiatsiya aqqında añlaşmanı imzaladılar. Groysmannıñ sözlerine binaen, memleketni Avropa Birliginden ayırğan divar on künden soñ tüşer. Eksiksiz vizasız rejim kirsetilecek, amma buña kelip toqtamaq kerekmey, dey Groysman ve ticaret iklimi ve içtimaiy siyaset kibi saalarğa diqqat etmek kerekligini qayd etti. Er bir nazirlikniñ öz vazifeleri bar. Doğrudan sizge ayta bilem, bilesiñiz, er kesni ürmet etem, qadiriñizge yetem, işiñizni yapmağa yardım etem. Amma Assotsiatsiya aqqında añlaşmanıñ nabızı nazirliklerden bir kimseniñ öz mecburiyetlerini eda etmegenini kösterse, tibbiy añlamda sizni tahikardiyağa oğrattıracam.